Make I hear the clap very well. Una clap for me. Vodi, how are you? You are blessed. You are blessed. It's a big deal o. See as everywhere full upon how country hard. Una really love Papi. Make una clap for una self. Make una clap for una self. You know say when I come gatherings like this, the way people dey behave for Nigeria now, I dey quickly advise, enjoy yourself with your friends very well, because this night wey una dey fit be the last wey una dey together for Nigeria. As you dey face your house go Wuse, some of them dey face airport. They wan enter British Airways by 8 a.m. I know that one for real. Somebody come my birthday last year for Lagos. We dey rock for Lekki. The next thing, she begin face Ikeja. I say, "Where you dey go?" "I wan see my friend." I no know say e get Lufthansa by 10 p.m. But all of una wey dey comot, I dey ask una, if una know the kind of freedom wey una dey miss by leaving this country. Oga, you know na. You don go airport abroad before. Your flight na 12. Dem say check-in go close at 9. You reach there 9:02. They will tell you, "Sorry, you can't fly." The one wey dey vex me, go come say, "I'm afraid you can't fly." What are you afraid of? Na me get problem. Na you dey fear. "I'm afraid you can't fly. I'm afraid. I'm afraid." For Nigeria here, you miss check-in, you miss boarding, you miss announcement. Plane don dey fly like this. All you need to do is one sentence. "What can we do?" Once you tell them, "What can we do?" "I'll get back to you, sir." Say, "Hey, captain, turn back. Agbalanze dey call you. Turn back." Na the freedom you want man live for this country. When I make up my mind, say, I no go say I wan relocate, go. I dey with my guys for Baltimore. We don groove, we don high. Dey play loud music, dey play KC gyration music. Police stop us. Woo, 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 woo. See me, your guy. I get two children for house. They made me blow, blow, blow at my age. I dey blow, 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 just to show say I no high. Wetin pain me pass, dem draw line for me. I come dey, National Comedian of Nigeria, dey waka on top line just to show say e no dey high. Meanwhile, in this country here, we dey from club come, we dey high, we dey blow speed 280. Wow! Police na dey stop us. Na we dey announce ourselves give police. "Officer, your boys don high. We don dirty." Na police dey hail us now. Na dey enjoy this country. Na the kind freedom you want man comot leave. Tufiakwa. As a confirm Port Harcourt boy, na the man. You understand? Or the one wey dey tell me say Nigeria, sha, Nigeria, you know, people dey think Nigeria is not a nation. Nigeria is a spirit. You know when they say Nigeria happen to you, Nigeria is a country that everything dey happen to them. Everybody go claim gay. "I am gay, I am gay." You don get free visa. You don get citizenship. E reach Nigeria turn, "I am gay." British say, "E don do. Gay there. Don't come again." You go other countries. You don go strip club for America. You go see strippers dey dance for you. "Wine for me." Show him. You don go strip club for Lagos. Strippers dey do gbese for your neck. The one wey shock me, I dey strip club, I dey wait make strip club show. They begin play KC song. "Chineke kange so." On your ma strip club, stripper na dey hold me. "Come and praise God na." And na Igbo girl with accent. "Come and praise God na." This country, you never go abroad before. You go Domino's abroad. Then they sell pizza, sell chips, sell everything. Domino's come Nigeria. They begin sell jollof rice and fried plantain. Chicken Republic say they want to copy Nando's chicken. The next thing, they begin dey sell white rice and boiled egg. You never, Mr. Biggs wey say they wan be like our McDonald's. Mr. Biggs now get chemist inside. Then they sell beer. Their girls dey do POS. Nigeria is happening to everybody. The one wey dey pain me now, na say, okay, even judges, we dey see court engagement for other countries. Oscar Pistorius, we saw all the way that they do court for Nigeria. The only one wey they say make dem bring come Nigeria, come do on live TV, 12 hours. We dey read judgment. 12 hours, the longest judgment in the world. I come dey say, if na like this, the judgment of judgment day go dey, then there is no need for us to repent. Because if dem dey judge that thing, my mind dey tell me say na in alphabetical order, country by country, A by A. So by the time they start with Afghanistan, one by one, 12, 12 hours, all the terrorists, we go dey groove, say, "Oh, boy, no worry. E go tey before God come, no worry your side. Which one run now? B, Bolivia, no worry. Where dem don reach now? D, Denmark. Oh boy, bring ashawo, bring ashawo, bring ashawo, bring ashawo. Where we dey now? E, Ecuador, forget. F, no problem. As I read N, where dem dey now? Niger. Ah, e don dey reach us, so you go see your guy dey run. Where you dey go? Oh boy, I get citizen for Zimbabwe. He don move. 'Cause this country dey hide update anyhow. The one wey dey pain me pass na say Hilda Baci do Guinness Record of Cooking. Instead of them to allow the girl, the certificate never even reach. Everybody wan come do their own Guinness. That Ekiti girl come out, "I want to cook." Begin cook beans and pomo and dry pepper. Say she dey do something. The one wey vex me na that, you see that other girl wey say she want to do the longest massage in the history, wey come faint while she was massaging. The girl wey dey massage the massage no be my problem. Na the fool wey dey receive the massage. Person dey massage her dey faint, she still dey stretch that the other leg. How ungrateful can some people be? But wetin I don find out, you know, Abuja is in the map. But then, I don dey look am. You know say this country, if you no do anything for Lagos or Abuja, Nigeria no go know. You know say Hilda, like say Hilda do that thing for Uyo, nobody for know. But she do am for Lagos, national attention. Do you know that there is a boy in Ife wey actually do Guinness business of the longest sex in the world? Go and Google it now. The boy dey Ife. But nobody know because Ife just dey remote like that. I come just dey think, if na now the boy come, I know say energy don drop by now. But if na now the boy come, come say he wan start that in, wetin you call am, Guinness record of the longest wiping. Let's say he come start for Unity Fountain here, come start dey inside Showcase. Wa, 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 wa. Everybody go dey tweet. Maybe let's say the boy name na Komolafe, Komolafe wiping. Hashtag Komolafe wiping, wiping, wa, wa. The next thing, you go don the people, the influencers dey talk. Some of all these internet children no get respect, go just find trouble. If this was during election now, politicians would have come to associate with Komolafe. Now they have used us and dumped us. Bad politicians. Hashtag Komolafe wiping. Politicians no wan hear that story. They go jump immediately. Sanwo-Olu go hear am from Lagos. Say, "Ah, he's even from Lagos State, living in Ife." He don go, he go point am. "You are a good boy. This is the power of Lagos." He go shift. The next thing, Senate President Akpabio go come. "But what this boy is doing is an uncommon wiping. And I can tell you the person that is wiping is an Akwa Ibom girl, 'cause only an Akwa Ibom girl can collect 16 hours of wiping." Ekaette, am I right? He go say, "Sir, it's true." They go collect. The next thing, they go say, "FCT Minister Wike, come and comment." He go, "You come. Komolafe, you that is wiping. I don't know this wiping that you're wiping, but as you are wiping her, as it is sweeting you, it is paining her. But I hope that while you're wiping that wiping, you're not on the Abuja master plan, because it's going down." Then, when e don finish, they go come say, "Ah," Atiku go hear am. Say, "Ah, Excellency, you need to comment on this." Atiku go go Facebook all the way from Dubai. He go come post. And na office be that now. He go come post, "Let me congratulate Komolafe on this his long wiping. This is indeed a true test of resilience. In fact, he has challenged me. I heard he has gone 14 hours non-stop. That means I can also continue to contest this president for the next 14 elections, inshallah." Then the next thing go come say, "Yeah, Mr. President, it's your turn. No, Atiku don talk. You need to talk." Go come out. "Ah. Ah. Ah, let me. Ah. First of all, congratulate Komolafe on his extraordinary ability in wiping the girl. But Komolafe, after 16 hours, let the kpekus breathe. Don't suffocate it. It is your responsibility to keep it fresh. E go come shift. Then this Obidients wey no get respect, they go come begin say, "Ah, Peter Obi, you must talk o, you must talk. We no care say they win you for court, you must talk o." He go come come. Let me congratulate my younger brother. You know say everybody na family member. It's either you're older or younger than him. Nobody be mate. My younger brother, Komolafe, on this extraordinary wiping, for now I hear he has gone 27 hours. This is what we are talking about. From consumption to production. What has stood out for me is that in that 27 hours of wiping, Komolafe has used one condom. An economic wiping. Because some of you, you do 5 to 10 minutes on the average. So if you go by the 27 hours, you are actually using about 16 condoms per day. Meaning that in a week, you will be using about 80, which brings us to about 3,498 naira 42 kobo. Meaning that in a month, you are now spending 14,906 naira 22 kobo. Meaning that in 1 year, in 1 year, you will now be spending 159,809 naira for condom. Now, in Bangladesh, in Bangladesh, that money is what is used to employ 6,000 people to make bedsheet. Meaning that each time Komolafe is just wiping or you're using condom wiping, all you're doing is just bedsheet, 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 bedsheet. If you think I'm lying, go on. Good night, ladies and gentlemen. I'm out of here. Thank you very much, Honorable John. Don't forget to subscribe and share this video. We have a lot of funny videos that you will always watch and enjoy.